posachedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero pa 20 July 2025. Takhani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi lero pa 20 July 2025 siku limene timakumbukira nkhani yomvetsa chisoni, siku limene timakhala ogwidwa mantha chifukwa cha anthu 20 amene adaphedwa, tingoti anthu 21 ndi apolisi mwankhanza, anthu opanga mademo kufuna kuchita exercise ufulu wawo mu dziko la democracy. Komanso akulu waso akundiyimbiraso ndili pa programuso. Koma alo chepa chaka muli bwino? Koma ndiyezulo mwaso watu ndimakuyimbirani tu. Mwanipeza ndikujambulatu programu tu. Koma mwazuka? Ndazuka. Kaya mwaenda kubwanji ku Bingu Stadium zulo. Koma mwene manifesto launch manager koma twamwe munachita tu kukwera mpadadenga tu kuchokera pa 18 paja bwanji maopa kuti mutopa mwanenepa kwambiri. Inde amwene mwanenepa kwambiri. Makanga ndi president ndi inotu. Kumawe vantu vaje pachaka ilumali wazanzanga ndisalame mbali koma sopano vawene chode iniyo ndinu anzanga tentinene chilungamo manifesto ija munaikhalira pansi kapena anangolemba munthu uja yekha president uja? Iya mwene pena paketu amwene anthu andale ife andale inu makamaka muzikhala serious amwene manifesto ija munaikhalira di pansi chifukwa zonse zimene mfundo 10 mwanena zija amwene zimene zijazo that's not real tu. Amwene 500,000 ya mwana mwana aliyense wobadwa muzimpasa 500 kwa akaunti, azakafika zaka 18 azaitenge. Nendi mmene mwali onongera zikoli izakhala 500 kapena 1.5 thousand. So balo chepa chaka ngati mwalephera kumpasa munthu wokalamba 15,000 tayi imene ijatu 2019-2020 paja mmanena kuti muzapasa tu anthu 15,000 duty free week ngati mwazilephera zimene muzakwanisa kupereka 500,000 komano ndalama zake zizachoka kuti. Imagine mene amabadwira ana daily muzipatala from Nsanje to Chitipa muzakwanisa? Chepa chaka mukanamuuza tuzanuyo kunena kuti nthawi zina kunena kuti talephera, ineyo ndalephera, nkhondo isi ndiyikwanisa, sikuti ndikulakwa tu anthu akanamumvesesatu. 10 million ati achinyamata azizapangira mabusiness 10 million. Sabalo ija yaujenija ija kunena kuti muzamanga chipata every 5 kilometers ija radius imene jamasaso munayikaso mu high 5 itaija mapanga ino campaign muja imene jande lipaja masegulira enu tu masegulira enu zinthu zosatatu
paja minister anu ahefe anapita kwa Mwasamba uku ukasegulira chipatala chosata chapa window level watu zina umuntu ukazifunda uzilipanazo abale bola tunda manager mukanamanga zipatala zokuna kuti tamanga zipatala sate ma 5 km tazimanga sate muziko muno koma chipatala cho kulibe kolo chimozi akuluakulu abwere koma ndemwe agawa ndalama atu koma ndemwe atuta anthutu magalimoto amene amachokera ku Kasungu, magalimoto amene amachokera ku Blantyre, magalimoto amene amachokera ku Mchinji, amene amachokera kwanuku wene ndemwe azigawa atu ma t-shirt mukati mukampasa t-shirt munthu kumpasa 10,000 mwaziwono ngati ndalama atu anthu kumangolezera nkati atavala makakano ndiye mwano ajeso anthuwo kukafika nkati muja mu stadium muja ndiye ndikukatuluka mu president akulankhula umangozowa kuti mizimu ndiye yakwiya kowa manifesto yacharakwi ndiye buku lija ndalionatu Mose kuchokera peji yoyamba nkhope zache izokhazoka nkhope zache ngati akupanga catalog yache tu sona meja ndiye kuti ndi ya personal manifesto ija ndi ya personal kapena ya chipani chifuka nango angaika nkhope yache yokayoka tupakala pamene paja mukwatenga Malawi ngati zisiru ngati ndani kwatenga Malawi kusaganiza ndiye ija yauje ni yafetereza ija ndiye yakuvuta ni tu ya subsidy ija mwangonena kuti tizakhala ndi fetereza wochipa koma pamene paja ndeza kuvutana amwene chipa chaka iya haivomerezani iti serious zakupana nidi chimene mmanisanga asatu ini chepa chaka ndi chimene chito manena chito ati mukuzowa kuti zimene mija akailandira anthu mizimu zijaso zakulera zijasizikhalapo tu chifukwa azinena kuti president wanena kuti ati tizingoberekana ati anawazi apasa ma 500,000 anditu mwina akapena ikanakhala yonena kuti muziyenda ndi ndalama zijamene mwasavukira muja mwana akangobadwa kuchipata nthawi yomweyo kumpasiratu 500,000 yachi pabedi ndiye mwina atu mwina ikanagwira koma iyo nena kuti azadikire zaka 18 ndiye kenako ndalama yazayichita access koma chepa chaka nthawi zina boza lina muziyambakayo mwaliganiza kuti koma kodi chimenechi chikapita ku mtundu wa Malawi ndiye kuti zimene zizi Amalawi akazilandira kodi zimene zizi tikakazinena zikaoneka za riru chifukwa ali pamene pajapo ndiye mwapalatu manifesto yopala amwene and no wonder ndifa cha anthu anatuluka president uja akulankhula ndi pamene mungazifunse kunena kuti anthu taapasa ndalama anthu taapasa ma t-shirt akalowa mu stadium mabandi kungowotha anthu aja ndikumatuluka muziwe kuti pamene pajapo something is wrong and izizi zoma atenga anthu for granted zimene zimukuyenera mukambirane ku emergency yanu emergency meeting yanu chifukwa mbwe ngati kuli president amene walephera tizinena chilungamo chepa chaka iti mosafuna kunamiza na ino ndinu zanga tachoka limozi kutali inu MC ine MC edi kumanena chilungamo bwawene ndai vere ijani tiri pa institute ine liri muovololo ya white
ati firi ati mukudzalemba anthu 3 miliyoni muchita kiriyeti yepachaka ati mudzalemba anthu 3 miliyoni chito tsopano ngati mwalipira anthu 1 miliyoni andisotu anthu 1 miliyoni yotu mwalepheratu muli ndi male muchilimatu ndiye muli nokha musapanga bwa chepachaka omamwene chalakwe alo chepachaka alo waidula Malawi mwazionera nokha atudzulu edi andi mwamuona uchipachaka wathawa edi izi